Tunia hin China gam Beijing Kongsi Palace muna kichenna thusim kidang tah khat ina sei kit diu ahin. China gam gollhang cool tah khat in African numei khat alim maimai a kona aumna mun aga holdoh a ana kichenpi dan thusim ahin. Ingainom soh kei diu ginchat ahi. 2011 kuma thilsoh ana hin, hiche Beijing Kongsi Palace muna kichenna loupi tah ana um ahin, 5.6 million US dollar vel ana lut in, mihem 50,000 lampi in hiche kin chu ana um uvin ahi. Celebrity tamtah jong ahung lha un, themjilna mun lentah tah ho gah hethei dinga China gam Ministry of Culture ti hon jong akicheng teni vangbohna thuthot ahin nei un ahi. Hiche kichenna kin hi itia chutia chu thupi aham itile, akicheng teni moupa chu China gam sunga dinga tradition style a painting thempen pa Yang Yan kitipa, modern Yang Dakan tia kihepa chu ahi. Ama hi kum 53 ahi chan in jong jinei nailou ahin, ahinlah hiche kum a chun anahna in ajojona in jinei dingin engage ahin bol tan, ajinu mounu ding chu kum 21 na upa African gam mi college simlai nungah khangdong cha khat ahi. Chutia kikhaokhina anei hon a, kitepna anei hon petna chun, aumnau koma chun TV screen lentah khat ahin, Yang Yan in kum 10 sung jen hiche ajinu ana hol a, ana boipi dan thusim ho chu achamlam in mipi avetsah un ahi. Hiche a kona chun ahung kikhom mipi ho chun Yang Yan kitahna le apanlahna atomngaina chu kidang asa un, apahcha lheh jeng un ahi. Ahile i atile hitia chu China mi painting master khat le hiche African gam mi khangdong nu chu hoiya kona iti hung kihet hon a, hung kicheng thei hon ham? Amijat mongmong jong kipumbah lou hel teni chu ipi pentah chun ahin suhkhom hon a, ahin gopkhom hon ham ti ina vet diu ahi. Yang Yan hi 1958 kuma chu China a Qinghai Xining kitina muna peng ahin, kum 6 alhin bep ma chun apaneopa chun athil jih them dan chu ahin hedoh in, hijeh chun art lama jilna ahin neisah pan in ahi. Hiti chun national painters gah hethei dinga Hao To, Huang Zhou le Li Keren kiti ho mi minthang tahtah ho komin ana jil in, kum 36 alhin a chun World Chinese Artist kiti title chu ana mu in ana kisan in ahi. Ama a kona athil jih hoi tahtah ho tampi jong China gam sung hihen lang, gamdang ho a kon hijongle themjilna mun thupi tahtah ho in ahin kichoh jing un. 2014 kum chun a painting ho lah a khat Hang Shan Fu kiti pen chu 9.24 US dollar in ana joh lha in ahi. Hitia alim jihna lama ahinkho chu nasatah in alolhing lheh jengin, ahinlah ama personal hinkho lama isei tengle anu le apa nasatah in alunggimsah kit in ahi. Ajeh chu ama chu akum tam mongmong ta ahivanga jinei nailou a chuti um um jeng ahi. Hiti chun kum 20 val lam hi anga be un, ahinlah ama lah jinei ding asom deh naipon, anu le pa ahin, a insung mite hon ji anei a insung akisem dingin ajol jol jeng un, ahinlah akisei lou bep bep in imacha akikhel chom pon ahi. A inkote hon jong nungah melhoi tahtah ijat ham toh suhto ding ana ngaito un, ana gong un, ahinlah amaho jouse chu khatcha alungti bang aumsah ji pon ahi. Ama hin lungsetna kiti hi atahsan a thengtah a apom ahin, art lama athilbol ana toh phatekhei a agel thupi bang chun lungset le jinei kiti lam jong hi ana gel thupi in, ana gel lut in ahi. Ahile 2001 kum a chun ahinkho ahin kikhelna khat hi ahung lhung tan, nikhat chu aloi khat agavil lhahna ahin, thinga kisem African numei lim khat hi amun, hiche milim chun alung ala mama jengin ahi. Avoso vomjol silsel le amitha Pathen te abahna ho le amitha amaiso ane ho umdan jouse chun alung ala mama jeng tan ahi. Aloipa chun hiche milim chu African gam thingphunga kona kisemdoh mama ahi ti chu phatechan aseipeh tan ahile, hiti chun aman jong, hiche tobang chet numei hi kakichenpi nom e atin ahi. Hiche asei jah phat chun aloipa chun anuisan in, ajeh chu hiche milima kisem numeinu chu hoiya um ham koiman ahepon, aum tahbeh mong hinam ti jong hi kihelou ahi. Hinlah Yang Yan chun Africa numei kakichenpi nom ahi e tin asei chang mil jeng tan, itih chan hijongle kaholdoh thotho ding ahi atin ahi. Aloipa chun atot ahisah nalaiyin ahinlah, ama chu atot ahipon, hiti dinga chu kigel lhahna anei jing ahitai. Hitichun hiche milima kisemnu tobang chet khat chu hol ding akigel lhatan, Africa gamsung pumpi in achen, hiche milima amunu tobang bang numei chu agahol tan ahi. Amasa in Kenya achen, abanin Nigeria, France, South Africa le Africa gamsung sehseh hilouva gam dangdang in jong gambung 50 val jen hi achonsoh in, hiche lah a chun African numei melhoi tahtah dimset in akimupi in, ahinlah aman adei dan le hiche milima umnu toh kilou chu ahilou jeh un ana dei kit jipon, hiche thinga kisem milima nu bou chu adei ahi. Chutia alungsung lengnu titaute, alunga agel jingnu aholna lama chun, akum jong ahung tam mama tan, kum 50 ahung lhingtou tan, athilbol chu bolkhel kisa thim lheh jongle, aloiho chun hatah in apahchauvin ahi. Hitichun alungsung lengnu holna ding chun kithopi thei chanin akithopi un. Ahile hiche laiya chun aloiho khat hin hiche milima kisemnu toh kilou tah khat, lasa them Maria kiti khat toh hin akihettosah in, Maria jong chun TV show ho kisan in jong Chinese pasal akichenpi nom dan ho chu ana seidoh in ahi. Yang Yan jong chu akipah thim lheh in, ahinlah atahtah a ahung kimuto hon a chun Maria chun Yang Yan chu ahanval tah jeh chun hepa tin ana lamdot nalai sen in ahi. Amanu chun ama sanga tahjo mama ahi jeh a chu hitia chu asah a akou jong himaithei intin, hijongle chutia ahin kouna ho jeh chun Yang Yan chun Maria agelna lungthim umsun jong chu alhadai kit tan ahi. Hitichun akah hon chu agel bang uvin ana lolhing hon tapon, hinlah Yang Yan chu alung lhadai dehpon, amiholnu chu ahol jom jingin ahi. Achesa 1998 kum lama chun Chinese Religious Association kiti hi ana jop a, hia chu Buddhism sakho hi ana chepi ahin, hijeh chun vang kiti hi atahsan ahi. Itihama hiche numeinu chu ahung kiphondoh louva, amudoh lela ahile, amani kikah chu thil ima soh lou ding hijeng ahi tia hi agel ahi. Hitichun kum 10 ahung che be kit in, hinlah alungsung lengnu aholholnu chu amudoh deh naipon ahi. Hiphat chun Yang Yan lungput le lunggel chu akikhel tan, ken katoh ding kabol ding dol kakiboldoh ahitan, adang hi vanga kingam ahitai atin, angalha tan ahi. Ahile hiche laitah chun thil che dan chu ahung kikhel lamdang tan, Yang Yan hi Sierra Leone muna Sierra Leone Cultural Event a dingin kouna ahin nei tauvin. Hitichun a planner hon bon agon tup peh uvin, khatvei ana kholjin doh kit tan ahi. Yang Yan hin hiche akholjinna hin ahinkho ahin khel lamdang jeng ding ahi lam hi hejong ana hepha pon, gel jong ana gelpha tapon ahi. Huikong sunga atou lai u chun agam mi amin Oha Sang kitipa khat toh hin ahung kiheto honin, akihoulimlim honna a konin Yang Yan in Africa numei akichenpi nom ahi dan chu ahetdoh phatnin, nuiseuvin akithopi dingin ana kipedoh tan ahi. Hitichun Sierra Leone 50 anniversary chu ajao teitei a, amiss nalou teitei dingin jong angeh in ahi. Ahile hiche nikho chu ahung lhung tan, Fulton Square muna kin aman nauva chun Africa numei mi gup ho hi hiche cultural event kipapina a chun themtah in alam un, hiche hall a chun Yang Yan in alungsung lengnu chu ahin mudoh tan ahi. Hichea amudoh numeinu chu aloipa koma ache a, milima kisem numeinu toh chun akibang chen in, ahile alungsung chu akitho lahlah jeng tan ahi. Hitia alungsung lengnu amu a athanopna ho chu anumeinu jong chun ahedoh ngalin, hiphat chun Yang Yan chun huikong chunga akihetpi pa Oha Sang chu akouvin, hiche numeinu koma chu introduce abol dingin apanpina angeh tan ahi. Hitichun aloipa jal a kona chun ahung kihoudoh hon tan, numeinu min chu Ayita akitin, kum 21 na upa, Fulton University a senior year simlai hi ahi. Yang Yan in jong amanu koma chun alungkhoi kha thei tah dinga khun kum 10 val lampi ana hol dan ho chu aseiyin, ahile Ayita jong chu alung adong leu jengin ahi. Hitichun Yang Yan chun kum chujatpi kitahtah ahin holna le Ayita chu amu nia kona alungsunga adeipen ahi dan chu abonchan aseilha jeng tan. Hijongle Ayita vang chun thil umdan chu ahethem thei naipon, hijeh chun adonbut ding dan aboiyin, hiti ding, khati ding ti jong aseipeh jeng thei naipon ahi. Yang Yan chun jong alung aboi ding chu ahetthem jeh chun aban ima aha seibe tapon. Nikhat chu khoiju agalah khomna diu khat aumin, hiche mun hoa chu ahung lhonpi thei ding ham tin ana thumin ahile, Ayita jong chu anom tan ahi. Hitichun ahung lhung ni phabep sunga chun Ayita lamhilna noiyin Yang Yan in Sierra Leone gamsung achondan u le agamhoina imamo ho chu ahin vele in, athilto ho jouse chun alung asuthou chom chom in, hitichun amun amun in athilmu ho le athilto ho jihdoh dingin akichol papa jiuvin, minutes 1 le 2 kah in painting hoitah tah ajihdoh paipai jin ahi. Athilbol theina chu Ayita in jong athanoppi lheh jengin, hijeh chun amani kikah chu kihetthem tona ahung um cheh cheh tan ahi. Hitia chu achenau trip hoa chun khutdoh ho le chapang ho jong Yang Yan chun thetlouh helin ngailutna neitah in abolin, aneh diu an neh achohpeh in, akithopeh in. Hiche athilpha bol ho jeh jong chun Ayita chun Yang Yan chu alungin agel cheh cheh jeng tan ahi. Nikhat chu nilhah lam an neh jou ahin kihui lha tagomin agavah le lhonin, hiche a chun Yang Yan hin Teresa Teng lasah ho khat, I Only Care About You kiti chu agah lhan, nomtah in agavah khom le lhonin ahi. Hitichun ajo jona in ahung kingaidoh lhon tan, hinlah Ayita nu le pa chun akilungsetna lhon chu ana jah nom lhon pon, Ayita te jong chu mi hausa ahiloule mi nomsa tah ahi thouvin, apa jong chu university president ahin, hitia achanu ama ling jen jun akhamul jong kaileu tah khat toh akichen ding chu agel thei himhim pon ahi. Hinlah Yang Yan chu alung lhadai deh pon, anu le apa lung aholin, anop teina lhon dingin angaiton, amaho insung jeng seh hilouva, akhosung u agamsung uva chapang genthei hahsa ho kisansan in jong angaichatna chan un akithopi in pan ana lan ahi. Ahile hitichun amani kikah chu doudal dal jongleu aphatchom lou ding ahi ti chu ahet jeh u chun akichen lhon ding chu amoh noppeh tauvin, Yang Yan chun Ayita le a insung mite ho chu abonchauvin Beijing a amaho in lama apuiyin, amaho China gam chondan kichenna kin loupi tah $5.6 million lamlut in ana nei un ahi. Alangkhat a hiche amani kichenna kin hi hoima pouva kimoh mu lou, pasal kum tam mama tah khat toh numei khangdong cha kicheng ahi lhon jeh chun, miho ahin seise ding u le ahin pahcha ding u jong akivat kit pon ahi. Yang Yan chun hinkho thah lampi khat man ding ahin semdoh tan, mi abang ding chun amani kichenna chu lungset le ngailutna asan dan vetsahnan apangin, mi abang ding chun haona le melhoina kilhehto danin asei kit un ahi. Ahinlah, Yang Yan chun mihon ahin dem uva, ahin seisetna ho jouse chu nahsah in anei pon, ama chepi thutah bou chun hin ding angaito in ahi. Ahile apao hon jong kihahetto nai hon lou ahi jeh chun, Yang Yan chun ajinu a dingin Chinese pao akijilna dingin jilkung khat alahpeh in, ama a dingin translator device khat jong akichoi in ahi. Hitichun ajinu chu China pao ahilin, China pao jih ding dan le sim ding dan ho ahil jin, agam chondan khandan ho jouse jong ol ol in phatecha chan ahil them in ahi. Ayita chun China te an aneh nauva aman u molkang tobang chopstick kiti khu aman dan ahepon, Chinese an ho jong ane thei pon ahi. Hijeh chun Yang Yan in lungneng tah in ima jouse ahilin, Ayita te chenna lama aneh jiu an ho jong ahon dan amatah akijilin, ajinu chun a in lam u alhangai tuntun nalou dingin lungset tah le homtho tah in ana bol in ahi. Ahile, China le Africa chu hatah a chondan khandan jong kikhe ahi jeh chun, Ayita chun ajil ding atam lheh nalai in, Yang Yan in jong ajinu chu agam u chondan khandan le akikheh nau ho chu hoitechan ahil them in, miho masanga akijumso nalou hon dingin abol in ahi. Hicheho jouse chungchon a chun Yang Yan chun ajinu Ayita chu China pao ahil in, atilkhou jingin, chujongle mi genthei hahsa ho kithopina kin hoa ajo chana pan alah jinga, China le Africa cultural exchange na hoa jong pan alah jing dingin ahilchah in ahi. Yang Yan in ahin tosotna a konin ajinu jong ahung kihambol in, China gam hindan chondan le ham le pao imalam jouse in ahung khangtou lheh jeng tan. Akichen jou lhon kum 1 jouvin Ayita in achapa masapen chu ahingin, achapa chu Yang Hiping asah un ahi. Amani dinga achamasapen lhon ahijeh in akipah dehset lhonin, chuna chungchon a chun Yang Yan akipah dehsetna kitna chu ahile, hitia China mi le Africa mi a kona mix cha anei a, damthei tah ahi kit jong chu ahin, achapa chun apa bangbangin painting lamin thepna ahin nei kit in ahi. 2015 kum a chun amani nupa ahin, achapa ahin, athum uvin Spring Festival Gala kiti International Love and Friendship hetjingna gam khat le gam khat kikah a kingailutna le kigolchatna vetsahna kimang ji hiche festival a chun kouna ahin nei un kipah tah in ana che khom uvin ahi. Chujou nung chun Aita hin chapa khat ahing kit in, hiche anaoneina a kona ahung kidodoh jou nung a chun ajipa Yang Yan chu African music a lamdan ana hil in ahi. Kum 7 akichen sung lhon a chun chapa pasal ni ana nei lhonin, in nomtah le insung nomtah ana semdoh un ahi. Akipanau chu abulhing selin akivat abei helin ahi. Hitia chu mi jousen amani thusim chu gollui lai kingaina thusim ho banga hoitah ahi tia agel jing lai un, Yang Yan hin thil kidang tah khat koiman aginchat phah lou hil khat ahin boldoh tan ahi. Hitichun Yang Yan hin monk a pang dinga akigotna chu ahin phongdoh tan ahile, abul a chun koimachan thutah in jong agel pon, adonse pouvin ahi. Ahinlah aman amin jong Buddhist min Siddhazu kiti ahin kisah tan ahile, Aita chu alungdong mama jeng tan, ipi asuhkhel lomlom um ham tin adongin ahi. Yang Yan chun jong aseiyin, monk a apan nomna jeh hi athilbol imaho kisihna jeh a kabol ahipon, tua sanga hetna le chihna kanei be nom jeh a kigel lha kahi bouve atin ahi. Hitichun 2018 kumin Yang Yan le Aita chu ana kikhen lhon tan, anei agou jouse abonchan ajinu Aita le achateni ana pen, hitichun ahinkho lui a ima jouse adalhan, Jingyi Temple chu ana lut tan ahi. Akhamul saotah akihoi akangleu jong chu akitan lhan, masanga artist minthang mama jeng, The Modern Yang Dakan kitia ana kihepa chu tun vang Buddhist monk akisoh tan ahi. Hiche thu chu hatah in ahung kithethang kit in ahile, miho jong alung u adong thei lheh jeng un. Mi abang chun minthan ding deina jeh a abol hinte tin jong asei un. Abang chun mingol atoh ding atham ding kihet lou tin asei un. Ahinlah ama hechen miho chun ajinu Aita chu alungset mongmong ahi ti ahechen un ahi. Ajeh chu ama a um lungsetna le ngailutna alet dan chu thingphunga kisem milim a dinga apa banga hung pang masa a, abana hiche milim atahtah numeinu chunga chu ahin ngaplhah kit a, kum 10 sung lampi hi muntin gamtin achot a, aji dingnu ana holna hi chutobang hi koima pouvin aboldoh lou hel ding ahi. Akichen sung lhon a chun hahsatna, boina, kinah kibouna thei tampi jong ana toh lhon nante. Hijongle Yang Yan lungnenna le angaikhamna ho jeh in ima jouse ase lamin ana chepon, hitichun insung ahin kisemin mipa ahung hin aji acha toh kipah tah in ana chengkhom un ahi. Ahinlah achaina in koiman agel phah lou lam beh lampi chu ahin lheng jo tan, hichan ahin lhenna thei dinga a insunga itobang thuguh soh ham ti chu vang akihepon, mi abang chun ama hin masanga monk ana hi mama Yang Dan kitipa hinkho nung ajui ahi atiuvin ahi. Monk a alutna ajeh chu ipi chu hita jongle ama kigel lhahna ahi jeh chun ima seithei anei deh pouvin, hahsatna le kipana hinkho abonchan ana mangin, kipana le hahsatna jat chom chom ana toh soh keiyin, hiche ho jouse lah a kona hi vamanga vannoi boina meipi bang lah ho a kona hi chamdel a hinkho mandoh ding alhen joh jong hi maithei ahi. Hijongle adalhah aji achate ho dinga iga gel a ahile vang chun mipa khat thulhahna dingin vang dei aum hih helin ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.